Kapav koumanse? Bien bon. Bon, dabor, mo swet zot bon apremidi. E sirtou bann dimoun ki pe get nou lor rezo sosio. Toudabor, mo ti anvi ekler lapopilasion lor depar PMSD. Parski ena boukou de foste, fake news, tousala pe ena la. Mo kapav dir, ni Paul, ni mwa, nou'nn rod met Xavier-Luc Duval deor. Se totalman fo pou dir sa. Fer ou rapel ki mwa, mo ti pran linisiativ pou sey amenn tou le trwa parti ansam. Kifer? Parski nou pei pe fini avek sa klan familial ki'nn konfiske Leta morisien. State capture, kouma nou dir. E zot pe detrir nou pei. Nou kone seki pe arive zordi. Ninport ki dimoun kapav dir ou kou lavi, li vinn intenab. Ladrog partou. Koripsion, nepotism. Law and order. Kan mo get Pravind Jugnauth reponn yer, bizin riye. Liberte dimoun osi menase, represion partou. Lalis la bien long, mo pa rant dan lalis la net. Se pou tir nou pei dan sa presipis ki ete la, ki nou'nn deside ki nou ti bizin rasanble pou fer bannla ale. E nou ena enn responsabilite, nou de ansien Premie Minis, nou panse nou pa kapav les pei la ale aladeriv koumsa. E koumsa ki nou fer sa. E nou konsian ki nou pe fer enn lalians parey, li pou dimann sakrifis, sa osi nou okouran. Me la ki nou bizin gete? Nou, oubien nou bizin get pei? Se seki nou'nn fer. Me seki'nn arive, mo pa pou fer enn long zistwar, me seki'nn arive depi apepre enn mwa, ena sertin dimoun dan PMSD, par zot azisman, fer nou koumans mank konfians dan seki pe arive, dan nou lalians. Traktasion pe fer dan nou ledo. Avek MSM. Avek MSM, hein. E mo rapel, le 20 mars, sa inn fini koumanse, me le 20 mars, ler mo'nn fer lexekitif Parti Travayis, ti ena enn kestion enn zournalis ki'nn demande lor tiket, parski ena enn rimer ti ete sipa 32, mo krwar expre zot pe fer sa, mo kone kifer. Lerla mo ti dir sa repartision 35, 17, 8 la. Parski nou deza, nou pa'nn finalize, me nou deza diskite sa. E mo ti pe dir sak fwa ki pa pou kapav pran anba 35 pou bann rezon bien kler. Parski nou kone ki sa kanpagn kominal ki Pravind Jugnauth pou fer la. Nou bien kone. E zis apre, kan mo'nn fer sa deklarasion la, mo trouv Adrien Duval inn fer enn soz lor Facebook pou li dir ki nou pe imilie PMSD, et cetera, pa kapav aksepte. Lerla mo trouv bann lezot komantater negatif. Me pa oubliye, mo deza okouran, mwa, ki li apepre enn mwa depi avan, ena negosiasion PMSD, MSM. E la, kan ti ena rankont apre ant PMSD ek, nou kone osi ki sa rankont la, mo pe dir sertin dimoun, o pli o nivo sa, hein. Mo linformasion bien presi. Mo kone kan finn zwenn, kiler finn zwenn, kot finn zwenn, kisannla ti prezan e kisannla ki agwa. Sa osi mo kone. Alor, e nou kone osi finn gagn bann propozision du MSM, hein. Lot kote, ena enn diskision ziska sa nivo la. Lor, on va dire, par exanp, la kone kot nou, nou pe dir wit tiket. Ah be, pe dimann laba, be nou pe gagn, nou donn zot plis. Kouma nou pe fer wit? Vinn pran 12, vinn pran 15. Minister, lot, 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 tou diskision ti pe fer de de kote, savedir. E nou diskision avek PMSD pa pe finalize. E enn zafer mo bizin dir zot, mo bizin met li kler, kan Xavier Duval vinn get mwa, li dir, mwa ek Paul, hein, divan Paul, li dir li bizin 10 tiket e li bizin enn tiket dan nimero 3. Savedir, pe dir, tir Ehsan Juman, ranplas li par enn kandida PMSD, ki mo pa'nn dakor ditou. Ni lor 10 tiket, mo dir, bizin wit tiket, parski mem ki pou pran lerla. E Travayis, mo explike kifer bizin 35. E kouma mo dir, alor, mo pa aksepte ki tir kandida Travayis, Alor, li ti fer enn argiman ki Abbas Mahmood osi ti eli dan nimero 3. Li ti fer sa argiman la. Mo dir, Abbas Mahmood, tou dimoun kone, li'nn eli ek vot travay SAKMM. Pena vot bien ti kit PMSD dan nimero 3. E de tout fason, sak fwa so kandida eli, apre ki fer? Transfiz. Azordi, Abbas Mahmood inn vinn enn Chatwa nimero 1 de lot kote. Donk, pou mwa, mo'nn dir li bien kler, pa kestion li gagn plis ki wit tiket e pa kestion ki mo bouz enn kandida travayis, notaman li pe dir Ehsan Juman depi dan nimero 3. Lerla Xavier Duval dir mwa, be, sey zwenn Adrien Duval. Mo pa'nn mind, mo'nn zwenn li Lari Desforges. Vandredi 5 avril, mo zwenn li. E li redir mem zafer, ki bizin 10 tiket, bizin enn kandida nimero 3. Mo dir, fini koze sa. Pa kestion mo bouz mo kandida, parski inn eli, e nou kone lot kandida travayis inn eli par vot travayis SAKMM. E li fer bann lezot demann, mo bizin dir. Par exanp, li demann le pos de speaker. Mo dir li, fransman, le pos de speaker, mwa ek Paul ti koze, ki petet nou ti pe panse pou enn dimoun dan kote MMM. E bon, be, mo bizin koze ek Paul, pa kapav dir twa larepons. Vis-prezidan osi, nou'nn koze. Non minister, li rod kone. Sa osi, mo'nn pare pou fer enn ti konsesion, pa ti ankor mem koze ek Paul. Nonb lanbasad osi, de anbasad inportan, dimande sa osi, mo dir nou kapav fer konsesion. Nou pa pe rod fer difikilte, nou. Nou pe rod okontrer fer bann konsesion. Me traktasion kontinie, o pli o nivo, pe kontinie, malgre mo'nn koz ar li la, pe kontinie, PMSD, MSM pe koze. E finalman, nou ariv, nou rankont le 13 avril, kot mwa. Mo dir, nou dir Xavier Duval ki nou bizin finalize, nou pa kapav kontinie koumsa. Me mo bizin dir so body language sa zour la mem negatif. Mo'nn fini kone ki pe arive ofe. E li donn linpresion bien kler ki li anvi trenn nou dan diskision, pa pran desizion, kontinie koze. Li mem dir a sertin moman, be si nou pa reysi la, be ok, mo pa va vinn 1er me, mo al fer mo, kwa, laniverser, sa, port ouvert, le 5 me. Ki donn nou enn indikasion kler, ki mem pa enn partner dan lalians, me li pa pou vinn dan gran miting 1er me li. Deza, nou donn enn indikasion bien kler. Lerla nou deside ki bizin, e nou pe dir lapres, me kwa nou pou finalize la. Rezwenn landime, se enn dimans, le 14. E la, mo bizin dir zot fran, mo'nn met Xavier-Luc Duval devan lefe. Mo'nn dir li ki mo kone rankont pe fer o o nivo, kisannla pe rankontre, kot pe rankontre, ki ler, tou, e mem sertin propozision. E mo bizin dir, li pa'nn sey deny, li pa'nn refite, hein, li res trankil. Parski mo linformasion presi, mo konn exakteman. E lerla, deziem kestion nou dimande, se si pa Khushal Lobine avek Richard Duval pou kandida. So repons se, be, pou lemoman, wi. Nou ankete, pa kapav donn final. Seki vedir, nou kone ki sa vedir. Nou ena ransegnman osi. Nou kone ki lintansion ete diferan. Donk, kan li la, e seki mo fer li pli kourt, be, Xavier Duval dir, be, ok, me lerla li pe fer enn sertin propozision, li dir, be, nou kontign diskision. Lerla mo dir li non. Pa pou kapav kontign diskision, li bizin transe zordi mem, fini ar sa, pa kapav nek ris sa, ale vini, ale vini. Bizin transe enn fwa pou tout. E pou mwa, li inakseptab ki enn partner dan nou lalians, me li rod manz salad de kote. Li pa akseptab. E mo bizin dir enn zafer bien kler, parski mo'nn trouve ki kanpagn pe fer la. Paul Bérenger, mo dir sa divan Paul, li'nn fer tou seki kapav fer pou fer konsesion. Li'nn bend backwards. Petet ena zafer ki mo ti pou tike. Me dan le sousi de sov lalians, li'nn fer tou konsesion ki kapav fer. Donk se fo pou vini zordi zet tou lor kamarad Paul. Me sa mo kone ki pe arive. Se enn refrin di MSM ki'nn dikte Xavier Duval diaboliz Paul Bérenger. Ankor enn fwa, nou kone kifer pe diaboliz Paul Bérenger. Nou pa kone ki kalite kanpagn fer pou rod fer mem zafer la. Me se enn foste, e mo redir li bien kler, zame mo ti krwar otan konsesion Paul pou sey fer pou sov lalians. Me pa sa ki zot rode. Zot ena enn lot azanda, pe diskite depi plis ki enn mwa, e nou kone ki pe arive. Donk, ala seki inn arive, e nou ti pran langazman devan lepep. Mwa, mo dir sa, kamarad Paul inn dir sa, ki nou pe vinn dan sa eleksion la, parski nou pe rod pran langazman pou tir sa pei la kot li ete. Nou bizin met fin avek sa gouvernman mafiozik ki pe gouvern Moris, nou bizin fini avek koripsion, nepotism. Toulezour nou pe trouve represion. Nou ti dir ki nou pe met lintere pei avan. Nou pa kapav al diskite lor sannla, lot, lot, lot. Ena diskision normal. Me lintere pei ti bizin prime. Me i paret ki PMSD, non. Li bizin konn bann zafer personel, familial, tou nou rant ladan. Deziem zafer mo ti anvi dir, seki inn arive dan parlman. Sa osi inakseptab. Ou kone kan fer sitting arrangement, samem ki Shakeel Mohamed inn rod proteste, Speaker inn anpese. Ou kone fer sitting arrangement ki li fer? Li rod met, parski nou kone la lider lopozision kot asize. Li rod met tou dimoun, setadir Ritesh Ramphul, Mahend Gungapersad, Arvin Boolell pa ti la mem, dizon, me li ti pou fer sa osi, ek Arvin, e Nitin Woojit, zot pa dan parlman, zot. Zot pa existe. Savedir kan dimoun pou rete tanto, sa kat la, lakoz zot indou, lakoz sa ki pe fer sa la, pa pou paret dan parlman. Savedir pena indou kot nou la. Sa ki, se sa kalite politik la zot fer. Pourtan zot bann manm eli. Mo bizin kondann sa. E enn zafer ki mo bizin kondane ankor, se ki Speaker manier inn tret dabor Paul Bérenger, apre sa, Rajesh Bhagwan. Mo pa gagn, mo res bet ki mem nou kapav aksepte sa. Li inakseptab. E mo kontan ki kamarad Ehsan Juman, mo vir, inn fini ekrir enn let, Speaker dir li retir seki li dir. Si li pou ena kouraz retire, mo pa kone. Trwaziem zafer mo ti anvi dir ki nou fer enn reynion zordi pou koumans nou lorganizasion, pou rekoze ankor lor lorganizasion 1ye Me, et cetera. Mobilizasion, nou deza koumanse, nou, ki li Parti Travayis, ki li MMM, nou deza koumanse. Me la nou pou akseler li, parski nou perdi inpe letan akoz seki inn arive. Nou pe met enn komite de de personn de sak parti pou koordinn tou bann zafer. Apre sa, pou ena, mo bizin dir osi, le 30 avril, pou ena enn depo zerb kot Caudan, kot stati SSR, avek Basdeo Bissoondoyal. Apre sa, nou pou al Saint-Jean, pou bann lezot depo zerb ki nou abitie, toulede parti, Travayis ek MMM. Apre, nou Parti Travayis, nou ena sertin ankor ki nou pou fer separeman. Apre sa, li bon mo dir osi ki pou program, parski program nou ti met, nou ti pe donn bann propozision, me se PMSD ki ti pe fer get tou. La, nou pe met de dimoun, konsidere pou koprezid lor nou program. E kan kot nou, nou met, kot zot, zot met Ajay Ganesh, kot nou, Osman Mohamed ki pou prezid. Li pa la, la zordi parski li andeor. Apre, de zafer, petet mo ti bizin, de zafer mo ti bizin dir ki nou pe zwenn Khushal Lobine, Richard Duval ek Véronique Leu-Govind. Seswar mem nou pou zwenn zot. Parski zot fini kit PMSD, zot anvi zwenn, nou pe zwenn zot seswar pou gete si pa nou kapav, nou pou trouv enn aranzman. Enn zafer ki mo ti, de zafer mo ti pe dir ankor. Mo fini fer zot kone ki bann MSM, Sun Trust, inn peye, deza fini peye pou fer enn fos sondaz. Pou fer enn fos sondaz, montre zot bien for, e nou bien feb la. Sa ki zot pe fer. Mo fini met an gard lapopilasion, nou kone kisannla pe fer sa tou. Fos sondaz la, nou kone ki mem pe fer. E inn fini peye, kouma mo dir ou. E enn dernie zafer mo ti anvi dir, mo anvi met an gard bann direksion NSS. Parski zot pe fer bann zafer ki totalman inakseptab dan enn demokrasi. Zot pa gagn drwa al menas dimoun si ou pou al dan miting 1ye Me, Travayis, MMM, ou zanfan pou perdi travay, ou pou perdi travay, ou pou gagn transfer, zot pa gagn drwa fer sa. Mo pe met an gard kareman. Direkter NSS, get bien, fer atansion. Tou aksion ena reaksion. Fer bien atansion, sa mo ti ena pou dir. Mersi. Mo pas laparol a kamarad Paul. Non, mo pena gran soz pou azoute. Mo konfirme ki taler, Navin e mwa, nou pe rankontre Richard Duval, Lobine e Véronique. Nou a gete ki vites lesoz progrese e nou pou inform lapopilasion, biensir. Mo konfirme osi, pou lapremier fwa, Travayis e MMM pou al enn seremoni depoz zerb 1er me. Dabitid, nou al separeman, me nou pena problem. Dan Saint-Jean, ena Anctil, ena Rosemont, ena Joe Adélaïde, e ena le tonbo de Gaëtan Duval osi. Donk, nou pou fer sa ansam e nou pou koz sa seswar avek Richard, Lobine e Véronique, ki manier nou fer sa ansam. Program, mo tenir a presiz enn zafer. Mo ti dir sa Duval kan nou zwenn ladernie fwa. Li ti pe prezant lesoz, kouma dir, li pe travay lor program, nou travay sek MMM, nou pe get zis tiket, nou pe get nou lavantaz. Ah, me sa, inn koumans anmerd dimoun. Mo donn linpresion nou pa interese ar program la, zis li. Me anverite, mo dir li dan so figir, mo dir, gete, li pa bon to fer sa. Depi ki to'nn rantre depi Langleter, twa to ti prezidan, li, li ti prezidan komite program, enn fwa pa'nn sieze. Li pa'nn apresie, me se laverite. E mintnan, nou desid pou akseler travay la. Li ralanti travay la kote program, aster la, kouma Navin fek dir, pou ena enn koprezidans de Ajay Ganesh e Osman Mahomed, e nou kont lor zot. Toulede ti dan komite sou prezidans Xavier Duval. La, nou ena enn koprezidans, sa de la prezide, e nou kont lor zot pou al osi vit ki posib kote program, pas par le 1er me, al ver eleksion. Bann kandidatir, azordi, ena bann nou bien diskite. Wi. La, nou pou diskit sa osi avek Véronique, Richard e Lobine. E nou a gete ki vites nou ale. E vremem, mwa osi, mo teni a dir, pou ena, sirtou avek intelligence artifisiel, pou ena boukou fake news, fos foto, fake news, tousala, nou deza met an gard, nou remet lapopilasion an gard. Me la, kouma Navin inn dir, pe al one step further la, pe al enn pa pli lwin, inn fini peye, nou kone kisannla, inn koumans rekrit dimoun pou al fer enn fos sondaz ki pou donn zot gran gagnan. E nou met lapopilasion pa, pou ena donk non selman fake news, me fake sondaz osi. E mo asosie mwa totalman a seki Navin inn dir lor travay malprop NSS. Sirtou bann sef la. NSS ena enn direkter, ena bann sef NSS, li inakseptab seki zot pe fer. Fer dimoun per, mont dimoun kont dimoun, inakseptab. Se poukwa mo asosie mwa totalman avek Navin pou met an gard le direkter de la NSS, le komiser de polis osi, parski le komiser de polis, li la onet, me sirtou le direkter de la NSS, arete ar sa. Nou bizin gagn enn eleksion normal, enn eleksion vreman demokratik. Mersi. Mersi. Me kan ou pe dir negosiasion o nivo la, ou le dir ki Xavier ti inplike limem dan, wi, o nivo? Exactement. Ouais. De so kote, lot kote osi, nou, o nivo M. Me mwa, seki inn sok mwa, mo dir zot fran, kot Navin, Navin fout sa dan so figir. Dir li, nou, mo kone kisannla, ki kote, ki ler, ki la. Demanti pena, enn mo pena. Ek sa, final. E mo linformasion presi, lakoz sa, li pa'nn reponn. Ou kone? Mintnan, la, wi, tiket la, savedir, wi, tiket la, ou. Anou gete. Mo trouv, Misie Bérenger, vedir ki laport ouver, laport ouver a ki? Savedir, mo trouv ena Rezistans Alternativ, enn ta dimoun pe, on dirait pe rod, laport la ouver, ouver, kisannla ouver? Nou, toultan nou ti dir ki nou ti le bann dimoun de bonn volonte, ki ena kredibilite. Si nou, laport ouver touzour, li. Non, non. Pena plas. Nou diskite ant nou. La, nou va diskite avek, wi, Richard Lobine, de parlimanter, avek Véronique. Apre, nou gete kot nou arive. Wi. Me an tou le ka, personn pa'nn sey remet an kestion 35 tiket a Parti Travayis. Seki vedir ki trwa tiket garanti a Richard Duval, Véronique Lobine ek, Me kouma mo ti dir lot zour, nous allons verrons. Nou pe zwenn zot tanto, nou gete. Mo sir zot lapeti pli gran. Me nou gete. Wi. Le MMM ena posibilite gagn plis tiket ki 17 si sa. Pardon? Le MMM ena posibilite gagn plis ki 17 tiket. Me bien sir. Pankor finalize, setadir. Ki, la, 35 res. Li pa bouze, li. Me 25, ena 8 ki... Ena 8 adisionel aster. Wi. Nou gete kouma nou departaz sa. Dan lavantaz de lalians. Nou, nou but, se ki sa lalians la gagne, netway sa pei la. Lor program, mo trouv, sakenn inn lev inpe levwal la. Mo trouv, li ve dir internet grati, sa la, sa. Ki li vre, non? Nou ti met sa dan nou bann diskision. Petet li anons sa, mo pa kone. Non, anfin, fransman, malgre blablabla, Xavier Duval, antan ki prezidan sa komite la, finn enn komik. Alor, petet sa inn sorti, mwa, premie fwa mo tann sa la. Li interesan, li interesan. Me sa komite la ti sipoze sieze e vinn ek so bann propozision a la direksion parti. Li pa ti siez ditou. Ena enn deadline ki pe aprose zis apre le 1er me, dan 15, 16 zour, dapre konstitision, prezidan pou bizin tir writ of election pou enn parsiel, ouswa eleksion zeneral. Kouma zot pe apreann sa? Eski zot pe prepare? Ena presentation of People's House osi, ki ou pa'nn mansione. Me la, li pou tir, nou kone ki sinema pou ena la, ou pa kone? Li pou tir so writ, pa pou ena eleksion parsiel la. Nou gete. Inn deza arive. Wi, nou gete.